Хэт псы ефэныр? Хьисэ, уефэнэ псы? От, нэхъыщӏэм дей къыщӏэддзэн. Ма, ефэ фӏыуэ. От. Салам алейкум. Уалейкум ассалам. Къеблагъэ. Фӏыщӏэ дынеблагъэ. Дэнэ къегъэпсыхат? Къэзанокъуэ Жэбагъы и жыӏауэ, зэманым дэкӏуэр лӏыфӏщ. Мы ди ӏэнэри тучаным щыбгъуэтым хуэдэ. Къэзанокъуэ Жэбагъы къригъэкӏар армыра? Лъэпкъым и фӏыр здэпхьу, гъащӏэм и фӏыр зыхэплъхьу. Ауэ мы шхыныр адыгэ шхыным зыкӏи мынэхъыфӏ. Нтӏэ, щӏалэхэ, хуит сыкъэфщӏмэ, гъуэгурыкӏуэу шхын здэсхьым щыщ зы адыгэ шхын къыфхуэсщӏын. Еуэт, еуэт, гъуэгурыкӏумэ. Е, хъунэхэм ар. Нартыху хьэжыгъэу зы цӏыху къэскӏэрэ зы фалъэ хуозэ. Абы пэкӏуэу псыр ибокӏэ зырэ ныкъуэрэкӏэ нэхъыбэу. Псалъэм папщӏэ, фалъитху ипхъамэ, хырэ ныкъуэрэ псыуэ хыбокӏэж. Псыр тӏэкӏу къытевэным щынэсам деж, нартыху хьэжыгъэ бгъэхьэзырар хыбопхъэри, итӏанэ дакъикъэ тӏощӏкӏэ зэӏумыщӏу дахэ цӏыкӏуу богъавэ. Мафӏэ цӏыкӏум деж. Мыбы лэпс гъэвари унэм Э, мис хуэм цӏыкӏуурэ къавэурэ хьэзыр хъунэ. Иджы, хьы, зэманыр текӏа иужь псынщӏэу зэӏыпщӏэн щӏыбодзэ. Псынщӏэу, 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 псынщӏэу. Иджы зэӏыпщӏурэ, зэӏыпщӏурэ, мис мы и бгъур къыкӏэрыжыхьыхукӏэрэ зэӏыбощӏэри, мэрэмысэр хьэзыр хъуа. Мэрэмысэм хуэфащэ лы гъур гъэжьа къыгуэплъхьэкӏыну. Уэлей адыгэ шхыну къытехуэн щымыӏэ. Ара, щӏалэхэ, физэхэс фӏыуэ. Гъуэгу махуэ апщий. Салам алейкум. Уалейкум ассалам. Дэ лъэпкъ хабзэ къабзэ тхэлъщ, адэжь и лӏыгъэр хъуаскӏэу тхуолъэт. Дэ пщӏэ нэмысыр зыдохьэр ар дэркӏи гурыхьщ, гъуэгу пэжыр ди гъуазэщ, блэкӏами худощӏыр щӏыхь. Дэ пщӏэ нэмысыр зыдохьэр ар дэркӏи гурыхьщ, гъуэгу пэжыр ди гъуазэщ, блэкӏами худощӏыр щӏыхь.